Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík Marc 2020. Añí Nur Fattoror Killa Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí foila cúrut mazé kuilar awaz fúinno, kuilar cókol no saiyó, hógorani aibó, awaz fúnile kiccú bála bura kiccú demakot mazé háse loit fare. Kuila ki mozar awaz de náki bura awaz de? Raitor nicór kú kú dhaker kukila, añár foranot gúm no aiyér uggúa maincóllai. Iín kuilar awaz. Añárar kintu hotá, maincór fua gan gaile bóle kukilar cúre. Añár golattú añár fua gan gaile ki hoódde yían hoilé de nizor foót fore hoódde hoi farinné. Ehón aijja beci very strong point óiye de ki en hoilé, zibá niki Haji Elwen sáb, zibá de asé Islam komitir dhoóñr zibá Bormar mazé asé ehón, híbar zimmadaror bútore bekkúnor dhoóñr. Tóile íbaye kiccú hotá hoiyé de iínoré aníyum. Aró de asé Aung San Suu Kyi re wording edde wada gorí aiccé de cis iínoré kiccú aníyum. Aung San Suu Kyi zibá niki ICJ mazé zibá Aung San Suu Kyi re beijjotir sáte ziín hotábattára ókkol hoiyé, híbar nize baze beijjoti óito giyé de no, híbar hízzot híba tuaibólla giyé de. Héçe túramura beijjoti ók, ziyán ók, zeddúr óiye, túramura hoódde akéri accíl de híin uddúa beijjoti óigiyoi, íbaye raái no fare, yían íbar nosíb. Tóile ehón aiccé de ekkán cis, mazottí híbare wording diyé de, ki en hoilé ICJ torofottí 4 macor mazé héçe kiccú tor decót Ruáinggalla ki goijjós, ki óiye, iín asring enza tula foribó, baki iín 6 mac baade baade tula foribó. Há. Tóile 6 macor mazé ar 4 macor mazé iín de beci burai gorédde híanolla bóliyore, ar kiccú special kiccú hotábattára ókkol Ruáingga de asé Islamor komitir dhoóñr gua zibá Haji Elwen sáb bóli hoór, íbar torofottí yó kiccú hotábattára aiccé. Aró lókkonre lókca goré de, lókkonre de asé insaniyotolla ham goré de, héndilla maincór kiccú aró hotábattára ókkol ainné de asé. Tóile cis yíanor mazé Haji Elwen sábe hoódde goto 2 mac age, ene fanittú ziín 2-3 mac, korib 4 mac foijjonto harbar ibá soledde ói, ziín uottú dóra har, uoror laine ziín Rengun góliyore Mogwe Dhaing, engottú de asé, Arkanottú Mogwe Dhaing faraiyore, kintu Rengun, Malaysia, Thailand, ikká ikká zaibolla manúic hodún neeledde asé Arkanottú. Kiyá? Suga hane fon no dekí, háibar sara no dekér, zamailla faibar honó rasta no dekér, nizor zindigir honó future no dekér, nizor fuzzí ainor zindigi yó honókkan kiccú no dekér de, étalla manúic oinot zaf mari moi zargói de. Ze olot zaile zaimgói, eén óde bowa mafiya, bowa fiya ói giyói, ar zindigit ki dam asé eén hoiyóre manúic oinot zaf di moi zargói de. Noóile ze olot ki manúic kúciye zaito mone hoódde né, zargói de noné. Tóile héndilla ekkán goto 4-5 mac dóriyore beci lof fa zadde cis yíanor bútore beca beci manúic de asé korib ehóno 200-or uore de asé ziyól yíanot asé hoór, ehón 30 zoinna dhai uggúare ziyól diyé de 2 bosór dóri en hoór, te hotá ókkol neille de asé. Tóile zibá manúic maiyafuain hodún guzoredde, dil fáçi zagói fán, duniyai báñgi zagói fán gorí maiyafuain hodún guzoredde, añárattú endilla ehsas ór, endilla ítarar hañdani dekíle masum, duniyai suge no deké, ítarar hañdani dekíle añára bordac gorí no fari, añárar dil hóraf ói zagói, dilor bútore hóraf ói zagói. Te endilla hodún maiyafuain, tarár maa bafottú ki guzorer, tarár hálot ki ór, iín hañdani endilla hañdani no, hodún honíkiye maille dóille hañde de endilla hañdani no, híin beci de asé dil fáçi hañdani hoódde, endilla dil fáça hañdani, híinottú hékkánittú buzá za manúic ibá hoddúr hañdedde yían. Maincé uggúa hañdi baade hékká de híinottú buzá za honcúkke hañdedde. Tóile manúic íbaye íilla hodún maincóre 2 bosór, 2 bosór ziyól diyé. Te yíanor uottí 2 bosór ziyól diyé de hondin fanittí aiyé de íinoré eri di félar. Íinoré zar zar zagat taré taré foóñsai der. Kiyólla yían hoilé uggúa hísab goríba né. Ziín Bangladec báiyoré zar, manúic hodún Bangladecottí ítara kontákor uore neli zargói, Bormar nebil loi, fulicor loi, midiyar loi, mogol loi, somogol loi konták gorí dalal ókkole ítarattú ikká loi zana foredde manúic ín yiántu bana, sammanot tuli, noot tuliyóre, eddurot zodi Bormare dóra di fare, Bormattú yó héñskai foicá failó, ar intú yó kiccú manúic gelgói, ítarattú yó héñskai failó, dalalor ham. Hé, dalale zodi kuaicca mozi no, maar uddá uggúa biya diyóre kiccú thiañ di loi zagói. Hé, kiyá dalal hódin héndilla de uwa, maa uware biya di felaibó, añár maare biya diyum, na bóle tui kiccú dase thiañ dese na more, en hoilé, ítar maare biya diyóre, yí uddá thiañ loi zaibói. Kiyá híte dalal. Ítar honó ekkán ki nái, Allah Rosul, ítattú kiccú nái. Hom manúic dalal hódinottú, hom maincóttu asé de uwa. Tóile cis yiánor mazé, ehón kiyal goró, Bangladec bái manúic ziín zar, iínore sára dedde, en hoitó saádde ítarare ziyól no der. Main estemal gorá foribó, demak. Bangladec bái ziín zar, iínore ziyól no der. Hondinore ziyól dedde? Uottú, Coktor fote, Murar fote, Moguwa Dhángor inti, ar oinno oinno zagatti, Ranasari Dhángor inti, zargói de manúic ziín asé, Dháin báiyoré, híinore ziyól dedde, 2 bosóror dóre, uottú zadde iínore. Ziín doriyar laine zar, iínore ziyól nái. Iínore zar zar zagat taré taré foóñsai der kiyá, héçe akser issá Bangladecóttu zadde manúic. Héçe Bangali yó táke hozzon hozzon. Hozzon hozzon Bangali yó táke maiyafuain morotfuain. Toi ítarare ki goré? Bangladecór loi gom kuwalai bóle manúic ín ikká eri di féler, ar Bormar loiyóre, duniyair loi gom kuwalai bóle manúic ín ikká mazé eri di féler. Ar manúic intú zaibolla fot gorí dedde uwa. Bul loi failló, aijjó goi, añí tuáñrar ziyól no dim, e hotá ari. Hé. Toi uor gínore ziyól diyé de éçe, 10-15 uwa maiyafua, 10-15 zon morotfuain iín de asé, 2 bosór, 2 bosór ziyól háiye. Yar agoró 200 foijjonto ziyólor mazé asé, uggúa maiyafua Bormis, íbar átor mazé mokoddima gán asé. Íba ede asé, mokoddima háñçar, mani yián sola loi zar mumikká, bala bura. Tóile íbaye hoódde, Bormar sorkare ziín ain goijjé, híinor bútore tuáñlla honó ICJ lami nuaibóu. Ói ki no? Tuáñlla ki nuaibóu? Tuáñlla international court lami nuaibóu. Tuáñre faisala goríyoré ziyól di felaibóu, fúrai zaiba goi e sulat. Hétolla zetókkon foijjonto ók, tuáñra zeddúr attú atta asé, héddúr átot loiyó, átot loi táikko, en hoódde maiyafua honnúa aiyé, ukil zibá Ruáingar babote, 200 manúic ziín 196 zon ne sair zon, híinor babote ziín asé maiyafua, íbaye hoódde. Attú atta nái, ziyól di felaibóu. Kiyólla? Héçe, yían durottí agaraiyóre, héçe zimmadar zibá lawaka asé, zimmadar asé, ek foilla uggúa, híte fusár gorédde. Añára óiye de, hoódde boiyongor dóil. Boiyong uggúa meçá sára óileyo, yót tíai ták, boiyong uggúa zodi yót eille, yót tíai tá foré, yót boói tá foré, yót boói ták, boói tákki, tíai ták, tíai tákki, sek gor, sek gorí, añára óiye de amoror malik. Añáráre order goríbou, añára dase iín fúniyum de. Añára ítarattú iín Ruáinga de, iínottú attú atta nái, tui erika di no felos, añára iínore faisala gorí no fari. Añára kiyóre gorí fari de? Añára kanun boi muúnti loiyóre faisala goillé tarár híntu, e duror mazé tará ere di felailé, tará zodi foóñsai dito hoilé amor goillé faribóu de. Añára zodi, añárár muúnti aiccé, añára honókkan kiccú gorí no fari, añára uggúa boiyongor dóil, añára amoror malik. Hontí manúic iín dóijje de, ziyól diyé de, ar de asé, ar hodún ziyólot asé de, iínor babote hotá solédde, éçe ítar uore ítarar lawaka zimmadar asé, ziyólar omuk somuk zeto dóilla bazáiya asé, híin bekkínor uore aiccé. Hoódde, añára kiccú zimmadari iínor uore tulí no fari, añára kitab kúliyóre, Bormar kanun kúli, héçe zendila fai, héndila gorí fari de. Iínore directly de asé, eri di felai fare de manúic hodún asé, iínore direct ziyól di fare de manúic hodún asé, iín óiye de ítarar zagat, ítara amor zendila goríbou, añára endila gorí de. Añára baza nái en hoi éçe zimmadar zeta asé, íta ar ki. Tóile baki uoror amor ítarare ziyól donor, iín honó nisor no. Toi yíanor uore abbar RFA, oinno oinno media ola ziín asé, iín aiccé hoçé, Haji Elwen sabor éçe. Hóde iín ki buzór? Hóde motta giya óiye. ICJ mazé 4 mac baade Asrin Genza tula foribó de híyanot mazé hóde ibá uggúa guarantee document banai der fán óiye tarare, Gambia decólare ibá uggúa de asé document banai diba, diya, de fán óiye, Ruáingare nuksan gorédde yián ekkán hissá banai de fán óiye, ziyól diyóre. Ítarattú honókkan attú atta nuaiccíl, Ruáingar babote honókkan kiccú nuaiccíl, yá ta aiccíl nuaiccíl iín foror hotá, lekin yián ekkán noiya, manúic ín dóri dóri ziyól di féladde, iín hóde noiya uggúa esbát boner. Duniyair muúntu yián ekkán nizor théngot mazé, nizor kanunor mazé, nizor théngot mazé nize kuróil mare fanor. Ítara yó zeddúr fare, íbar hotá óilde ki, baáñcó nobáçouk, koumó nomorouk. Ói ki no, manúic ín eri diyé ói zogói hotát mazé. Toi Mogor hotá bicí dhoóñr, íba yó hoódde añáttu honó golotor falla, eén hoiyé uá agottí. Kiyólla, uinor honó ar theng nái. Hóde golot óile yó, hóde duniyair ekkán añára esbát banai dir fanor, ziín manúic iín dóriyóre, iín alla na engorí problem ódde. Iíne kiyólla yián saádde. Baade ar zon aiccé Attuare mo bóle ódode ítarar, giya de asé, Haji Elwen sáb tarár lok ore lok sagore de. Toi íba aiccé, íbar tío kiccú hotábattára loiyé. Íba yó hoódde, jozbator mazé bicí mozbuti hotá hoi félaiye. Hoódde, Arkanor mazé mamala ki soledde yián nosulzar. Lekin manúic ikká ikká dár goi kiyólla, dáile hoóde héçe zai dórer goi, héçe zai dóri dóri manúic ziyól der, manúic dár goi kiyá en hoiyóre gujjat zaiyóre yián hoóde nosár. One hoódde, íbaye hoódde, zibáye ar uggúa Attuare mo buli hoór, Moga nam diyé, Musolman nam de hoi no fari, zibár nam, uta, ki nam hoilo, tóile, íbaye nize baze muke ki hoódde, hóde Arkanor mazé utaye hóde Abu Tat sábor uwai. Abu Tat sáb no, íba uggúa ar uggúa. Hóde Gujjat mazé ki ódde, mamala yián héçe zaiyóre nosolza nogoré héçe, héçe zaiyóre fáisala gorí do mane yián nogoré, héçe boddac gorí nofariyóre kanunor sip, Mogor sip, decóttar sip, duniyabi sip, hána lonar mockilát, biyaramor mockila, solafirar thencen, dec nái fán goríyóre, manúic hodún miskinor dóil goríyóre, ma baf nái, e thencen yiánoré hóde firi nogorér, yiánoré nahaçér, manúic dáile goi héçe zai dóriyóre ziyól der. Yián mani óilde ki insaniyotor nuksan. Yar fore zaiyóre hoódde fóñti ar uggúa lok hore lok sagor óiya, de asé 45 Right ola, híbaye de asé, ítar nizor muk zubani, yián ekkán hoóde Ruáingare ziyól, íte de direct tesite mai Ruáinga en hoó. Kiyá? Duniyai thiyai hoór, bana yián tuggúa duwá gúa háiya moigga toigga yó nohoór. Iín hoilé buli óre bana Miya Lainga Tiya Lainga iín dui ekzone nohoór deriya, óirasu toirasu. Tóile íte hoódde Ruáinga iínoré ziyól diyam mazé, duniyair muúntu zaiyóre arekkán, de asé duk faiyé de héçe gutá háiye hoódde, gutá há hoódde zeçé duk fa héçe gutá há. En hoódde, hoódde duniyair muúntu zaiyóre hoódde arekkán duk fadde héçe nize duk failam. Duniyair muúntu beizzot óiyore ICJ mazé bisarot uçá goi foilló, héçe aró hoóde uggúa gutá yó háilam. Mane, toi yá uggúa gutá hádde hoóde. Iín nogorí faillé behétor óibo, óiye de ítararé yó eri di félo, ar baki asé de iínoré eri di félo, za za zagat tará tará foóñsai do, Gujjat zaiso, mamala ki soledde. Lekin aslor mazé Gujjat mazé honó mamala nosolzar. Héçe Moge sor hoñcoçer, Musolmanor zaga zobin kiyang, Musolmanor zaga zobin asé, mosóit madrasa asé, iín beggún kontrol goríyore Moge dóri felaiyé, Moge de asé héçe bút golai, Moge de asé minara báñgi, zaga báñgi, bodoliyóre toóñca gorí felaiyé, hítara gínoré UNESCO t golai der. Añárattú uggúa manúic uddá nái, UNESCO r mazé e hoór hotá zodi unikiyé zanai dóile, bana e hoór hotá. Ítara e bosór mraú, de asé Fattirkilla yián guñçare, e bosór de asé UNESCO r mazé ítara list tist di felaiyé. Ene Italiyar torfóttu foicá hóssa goijjé. Ene Kiristan ókkole Indiyar torfóttu de asé ibare sistem banaiyé, fail banaiyé, dekorecon goijjé. Toi iín bekkún goijjé, gorí gorí goijjé. Añárattú uggúa manúic zaiyóre héçe, ibare endilla musolmanor gín hótom gorí, tarár gún aniyóre héçe diyé gai de. Añárar gín UNESCO ló buli hoi, Gai Mosóitor fotó, Aikkabar Bor Mosóitor fotó, aró endilla Monciro Mosóitor fotó, aró wagaira wagaira dhoóñr dhoóñr ziín mosóit ókkol asé ere furan, 100, 200, 500 bosór óiye de. Iínor báñgasura fotó ókkol zodi añára digói, ítarar UNESCO hé durottí ai zaibói goi. Duniyair problemor mazé zaiyóre, yián bazi zaibói goi. Kiyá? Añárar gán báñgi felaiyé de. Añárattú uggúa manúic héçe zaiyóre uddá hoóinna né. Bana ki fodda aci mare ze ziyót fai yót. E Nur Fattirkilla, tui yián hoiyós né? E yián hoiyós né? Yián hoibi né? Añá haró gulam niki? Nur bhai, kisi ka gulam nahi, na tumse paisa liya hai, na tumhara naukri karta hai. Dil ka hai, dil ka apna karta hai. Koi mai ka lal hai to samne aa jao, koi parwah nahi karta. Jo zinda hai wo marta hai, jo marta hai wo zinda nahi hota. جو مرنے والا کا ڈر نہیں، زندہ والا کو اللہ کی ڈر ہے، بندے کا کچھ نہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔